Mbote na ngwizuli ya mbote na bilanji manaka Avenir du Congo TV na bisika ina beno mekuzompuila ya kulanda bansangu ya beto na kituba. Na nswalu beto kepesa beno bansangu na beto kele na yao. Beto ke banda bansangu ya beto na nsangu ya babulantulu ya voti na kina sala ba kompani na bisika mingi na insi. Babulantulu nyonso ya voti ya kusola mfumu ya insi, mefungula bakompanya ya bawu na insi. Na bisika mingi na tangu ya kusala balukutakanu mpe kulakisa baproje na bawu. Ina nyonso ke lakisa luzolo ya kusolola na bana ya insi, mpe kumobilize ba ina ke pesa njinga na bawu, na nzila ya voti ke kwiza. Na kilumbu ya ntete ya ngonde ya tatu, bakalaka ya bachinois, mekutana na ministre ya bapostu telekomunikasyon, mpe ekonomi numerique, Tata Léon Just Ibombo. Samu na kusolola mutindu ya kusala kintuaji projet ya nene ya kusolola na satellite, samu na kukumisa bisika ya numerique ya insi. Na kilumbu ya ntete ya ngonde ya tatu, ba confession religieuse, yina meza bana na insi ya Congo, mekutana na gymnase ya lycée ya la Révolution, na kitanda ya wenze, samu na kusala lusambu ya kintuaji na nzila ya kizunu, na mambu ya kizunu muchindu luzolo ya nzambi, mpe gage ya développement ya Congo. Centre d'excellence ya Oyo, samu na mabanza ya courant ya Mona, melonga bana lukolo kumi na iya ya institut professionnel ya Oyo, mutindu ya kusala biogaz na badeshe organique, mpe kusala mbote na bapano solaire. Na kilumbu ya nkamamosi na kumi na sambanu ya inza ya bakento, ministre Inès Nefer Bertier Ingani Vumbo Yalo, mesala na Pointe Noire, bilumbu ya concertation, mevukisa bakento ya bisika mingi, samu na kuyidika pacte social, na ina kevanda mfumu ya insi, na campagne électorale, na kulakisa role ya bawu na débat politique, mpe kunuani na politique, yina ke salama samu na développement durable, mpe bumosi. Beto ke kota na bansangu ya insi ya nzenza. Banda kilumbu ya makumi zole na nana ya ngonda ya zole, bakombame kumangolo na Iran, na kufa ya bantu kama na tanu na makumi tanu na tanu. Kilumbu ya zole ya ngonda ya tatu, mpasi mekuta, kasi ba avion tatu ya kombame bebana na Kuwait. Baza aéroport ya Moyen-Orient, yina Dubai ubi ya inza mpe Doha, kanga kaba porte samu na kilumbu ya tatu. Mebi kaba bantu mingi ya kukanga mashoki na melutila nene na bashoki na secteur aérien ke zwaka na bamvula ina meluta. Dame devise bas actions boursières ya ba compagnie aérienne. Beto kizonzi la jambu ya Ntsaka, Fédération Congolaise ya Taekwondo, mesa la conseil ya ntete, mepesa nzila na bureau exécutif, yina mezwa kitu samu na kusadi la feuille de route, na manima ya kizame, mpe amendement ya ba statut na règlement. Voti ya commissariat na ba compte, mpe engagement ya kulanda kisalu kasi mfumu ya bawu, Abel Rian, Kena bokila na kintuaji mpe kuyidika ba performance nationale mpe internationale. Na mantuala ya ba représentant ya comité national olympique mpe sportif ya Congo na ya direction générale ya Bantsaka. Nantangu ya kilumbu ya makumizole na iya ya division croate ya ntete, Rijeka mebula mbote kulutila Lokomotiva, Zagreb na nsobakani ya zole na mkatu. Samu na babu ya Thiago Dantas, mpe Daniel Adu Adie. Lunungu ina mesalati Rijeka kuvanda na kisika ya tatu. Naba point kumi na Ivoire ya Dinamo Zagreb. Beto keluta na bansangu ya culture. Na culture na Brazzaville, dynamique pona ekolo samu na boala mesala lukutakanu, samu na kusasumu na buku ya Rassemblement 242, samu na kupesa ngolo na Denis Sassou Nguesso, na kisika ya Palais des Congrès, na ntangu ya KSMP Kimvuka. Benolanda bansonokono ya Grace Genol Elonda Osema. Ce dimanche 1er mars 2026 à Brazzaville, la dynamique Pona Ekolo Samu na Boala, conduite par le ministre Hugo Gwelondele, a organisé une rencontre marquante consacrée à la présentation officielle d'une brochure rassemblant les 242 raisons de soutenir Denis Sassou Nguesso. Devant un public composé de militants, de sympathisants et des cadres politiques, le palais de congrès a été le théâtre d'une ambiance remarquable, présentée par une foule en liesse et des danses traditionnelles. Les organisateurs ont mis en avant les objectifs de cette initiative, structurer l'argumentaire en faveur du chef de l'État
et valoriser les acquis enregistrés au cours de ces différents mandats. Dans son intervention, le ministre Hugues Nguelondele a souligné que cette brochure se veut un outil pédagogique et politique. En évoquant 242 raisons, nous avons voulu donner un sens symbolique à ce document, étant donné que ce nombre connu de tous les Congolais rappelle notre indicatif téléphonique international. Chaque raison figurant dans ce document renvoie à une réalisation concrète. Vous y trouverez les nouvelles routes et infrastructures construites ou rénovées, les écoles et les établissements de santé construits ou réhabilités, les initiatives en faveur de l'emploi des jeunes et des femmes. Je suis Jumaël Oba, vice-président de la dynamique Pona École Sam Nabola à Djiri. L'objet, en fait, nous nous sommes retrouvés aujourd'hui ce 1er mars, c'était pour la présentation de la brochure 242 raisons de soutenir Denis Sassou Nguesso. Et dans cette activité, on a démontré tout ce que le président a eu à réaliser comme activité, comme réalisation dans les domaines de la santé, l'assainissement, les routes, toutes ces choses-là. Certaines personnes n'en parlent pas. Donc nous avons pensé qu'il fallait faire cette présentation-là pour que chacun ait cet élément-là, la brochure, pour voir la dimension du travail que le président a déjà fait et puis permettre aux jeunes de se mêler en masse dans l'élection et d'aller voter massivement pour ce candidat qui est en train de continuer encore à réaliser des choses que nous sommes en train de voir pertinemment. La présentation de cette brochure s'inscrit dans un contexte politique marqué par des prises d'opposition publiques et des initiatives de soutien en faveur du président. À travers cette démarche, Pona École Sam Nabola affirme sa volonté de structurer et d'intensifier son action sur le terrain. Beto ketatamana na kulanda bansangu ya Beto, Jean Elvis Okombi Salisson, melakisa na édition L'Armaton, essayi na bame boki la kusala bantuenya na centre ya développement ya Afrika. Na buku yina yanji ke na kuzonzila Afrika yina kele na esprit initiative, mpe kusala ya bantuenya. Matondo batata na bamama na yina benomelanda bansangu ya Beto na Kituba. Mwabanu mekuma na bilumbu ya mantwala samu na bansangu ya Mona. Beto kepesa matondo mingi na équipe technique ya Beto, yina mesala kisalu ya mbote, Beto kele na sefas ngakana, mpe Jires Mebata.